Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A Surinaams Diplomaten Instituut, a skoro so bun di e skoro sma fu representi Sranan a dorosei leki ambasadoro noso tra diplomatiki fasi, hori en di fo leisi en leki fa wi e kari en pristeri so bun. Tu den wroko di psa de, dan a ambasadoro fu Tatakondre Henk van der Zwan ben abi a grani fu pristeri a denki fu Tatakondre, te wi e taki abra fa den e denki fu dorosei a fersi tori. Owktu a taki abra a stinga fu Tata nanga Sranan. Tapu ala presi, ala sei pe wrokomakandra de fu Tata nanga Sranan, a e waka switi switi. So masra van der Zwan e taki. Bobi Merki na wan sani nanga san mi kon bigi. Fu 1 augustus te go miti di fu 7, dan a wroko anu fu BOG di den e kari Family and Community Health e memre Bobi Merki wiki. A tema fu a yari disi na Let's Make Breastfeeding and Work. Dri den wroko di psa de, dan den bigin nanga a wiki disi na ini Diakones ati-oso. Den du en na ini wrokomakandra nanga PAHO nanga UNICEF. Dri den wroko di psa de, dan COVAP, a skoro di e leri zuster nanga broeder fa den mu du a wroko, hori wan opo doro fu meki sma kon luku san den fu leri drape. Fu namku nanga a tori disi den poti ai a tapu yonguwan, skorowan, nanga den bigiwan fu den fu kon luku san den fu leri. A marki de fu meki fu namku yonguwan kon krasi fu du a wroko fu broeder nanga zuster na ini Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.